Halleluiah. Halleluiah. Jesu thokik zo ta hi. Jesu thokik zo hi. Korintu masa a lian 15, a neu 17 panin ah 19, tua sung sim ni. Khrih a kihingkiksak lo hileh note upna a mawkna hi a, na mawhna sung mah uhah note a om lai na suak ding uh hi. Khrih thu a um, a sisa mite zong a mawkna mah hi lai ding hi. Khrih hangin i lametna thu pen hih leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh leitung midang khempeuhte sangin a hehpih huaizaw i hi ding hi. Pasian in ei tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna ah Jesu thokik lo hi zen leh a mawkna. Tuni-a biakinn ah nong tut khiukheu a mawkna, Jesu tho lo hi leh. I upna pen a mawkna sinsen ahi hi, Jesu thokik lo leh. A si khinsa thu um mite zong a mawkna mah hi lai hi. Hong pai ding hunte ah zong, i nuntak lai ding hunte zong Jesu thokik lo hi leh a mawkna vive hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu thokik ta ahih manin ah a vek khempeuh in a mawkna khat zong om lo hi. Pasian minthang ta hen. Khristian nuntakna ah, Khristian upna ah a thubulpi penpen ahih nak leh Jesu tawh kimemat lo cih bang om thei lo hi. Jesu tawh kimemat ding, Jesu tawh, tunai Lai Siangtho sim mah khit dan mah bangin ah Jesu tawh a kimemat khit tak ciang tua thawhkikna tawh kizom ding. Jesu tawh kimemat ciang hi loin thawhkikna a om kei leh thawhkikna dong om masiah bangmah tangtunna, bangmah Khristian hihna zong a thaman om lo hi. I ngah hai vai sa ding hiam? Ken lamdang ka sak ah nung Friday ni-in ah Good Friday bawl hi ve zan a. Tuat, tuat in ah ka tuat leh Jesu pen han sungah ni bangzah si ding cia, ni bangzah lum ding a. Ni thum su, ni thum a cing na tun. Friday nitak i ding, Saturday, tun Sunday hin. Ni khat le lang val deuh khawng bek dan ahi ve. Hai vai na sau ding hiam? I Lai Siangtho vai tawh kituak lo. Lai Siangtho sungah bang Jonah i ngapi sunga a om zah mete tua tawh zong gentehna om. Tua le ni khat le lang khawng bek om hi ding hi ve aw hih pen. Ahi zongin ah bangbang ahi zong ni khat le ni lang ahi zong kei bang ni thum nitak lam hi ding hiam, ahih kei leh Thursday nitak lam khawng hi ding hiam? Topa Jesu sih pen tu zingsang in ah thosak nuam leng. Ahi zongin ah tu zingsang thosak nuam lo dingin ah, Friday ni sisak nuam zaw ding, sisak nuam zaw ding ciang tuni pen thawhkik ni hi lo ding ah, Tuesday ni khawng thawhkik ni hi mai ding. Bangbang ahi zongin ah, bang ni bang ni ahi zongin ah tuni in ah thawhkik ni hi, Jesu tho takpi hi. Bang hun in ah hih thawhkik ni hong kipan hiam cih leh AD 323 khit tak ciangin ah thawhkik ni, Jesu a sih zawh kum 200 val, kum 300 khawngteh a na kizang kik pan hi bilbel hi. Tua hi ciangin ah a ni a man kul se lo a, Jesu a thawh ding bek thupi hi. Jesu thawhna bang thu phawkhuai hiam cih leh thu nam thum, a tam lua zong i khiap theih leh nam nih ding hi lai. Tua sungah nam thum sungah ka gen nop kiukiau tua thum teng pen tuni in ah a gen ziau nuam ka hi. Sau gen sawm leng saupi tak pai ding. Tom gen sawm leng tom nawn ah man ziau ding hi. In Sunday school hilhna pen bang gen zel kai uh hiam cih leh thu khat i gen tak ciangin ah minute 5 ding pen gen gen leng nai 2 bang kigen zo mawk hi. A nai 2 ding pen minute 5 na kizo ziau thei hi. Tua hi ciangin ah i hun zong sau khin. A hoih bek a gen ding maw? Minute 10 val gen dektak ta kei ve tun. A masa in ah Jesu sihna hangin ah bang thu piang hiam cih leh gualzawhna mihingte tungah hong tung hi. Victory. Mete, gualzo mawkmawk hi lo in ah bangci, gualzote tungah a gualzote hi ta hi hang. Amen. Khutbetna tawh a Pasian tungah pahtawina pia ziazia ni. Gualzo mawkmawk hi lo. Gualzote tungah gualzo. Roma lian 8 a neu 37 panin ah 39 dong sim leng. Gualzo. Jesu tawh i kipawlna hangin ah gualzote tungah gualzote hi. We are more than conquerors. Mete, we are more than victorious. A golte sanga, a zote sanga bangci, zo zaw, gualzo. Bang teng tungah gualzo hiam cih leh tua Lai Siangtho munah sim lai leng, leitung nuntakna gualzo hi ci. Gualzo hi kisa na. Leitung nuntakna gualzo hi ci. Gualzo kisa limlim phot ding hi hang. Amen. Sihna zong gualzo khinte hi lai hi hang. Tua khit tak ciang hong a pai khinsa thute ah zong gualzo khin. A pai nai lo dingte ah zong gualzo khinte hi hi. Bat gen tawh kibang mahmah mawk hi. Nuntakna ah zani takin a upa Khum Nuai in ah a sermon-na bangci, i gen tak ciang ah mailam vision i gen tak ciang tangtung lian lian sam lo. Aina, i nuntakna zong i gen tak teh gualzo i cih sam hang, gualzo lian lian sam lo i ve nuntakna. Ahi zong bang, a tawng dong, a tawng dong, a mong Jesu zawhna i et tak ciang ah a gualzote hi tawntung hi ve. Leitunga gualzo i cih pen kuate sawtvei gualzo sa pen ding hiam cih leh, kumpite maw? Donald Trump bang a gualzo mahmah in ah ngaihsun leng, leitungah, leitung gualzona tawh ngaihsun leng kumpi a sep pen kum 4 sung bek ahi ve. Tui Biden in bang ciang hi ding, amah mai-ah kum 8 a sawt pen US ah kum 8 bek a gualzo pen in ah ngaihsun leng kum 8 sung khawng bek kigualzo ding hi mawk ahi ve. Tua sang a nasia zaw, lam khat pan a ci leng, a bawlung tamate bang, C Ronaldo le Messi bang, kum 15 a mai buk a tui den kei ve. Kum 15 sung bang a gualzo dan uh e ma. I gualzo, mihingte i gualzo i cih taktak pen sawt ve het lo. Tuna pen a sawt vei penpen hi kha ding, kum 15 sung. Khang khat i cih. Tua hi cianga leitung i nuntakna gualzawhna sau vei lo taktak lo hi, mihingte i ciapteh pen. Kawlte in ah a upna uh a, biakna upna uh a cin, gualzawhna bangmah om kei, gualzawhna ahi zongin ah haksatna vive hi leitung, amau bel a sum hi a nu a di peuhmah bilbel. Haksatna vive hi, life is suffering. Bangbang ahi zong thuakna vive hi, hau leng zong thuak, zawng leng zong thuak, minthang leng zong thuak. Minthan zong i minthan nai sam lo thuak baih tuan lo ding ahi ve. Vikpah ziazia hi lel hi ven. Na minthan leh hong kivikpah ziazia ding hi lel. A nuai a tengin, a nuai a tam zaw ta hi ciang hong vik ding. Minthang lo hi ciang bangci, i vik ding tawm in ah nuam zaw kik bilbel ahi ve. Aina, gualzawhna a gualzote zong amah na kigualzawh na kituhtuh veve uh ahi ve. A man diam bel thei lo. Dena Ronaldo le Messi thu bang gen leng, Ronaldo na bangci, kei pen Pasian in bawlung suih dan leitungah a hilh dingin ah hong sawl hi. Ka siam dan skill teng lak dingah leitungah Pasian in kei hong sawl hi. Tua leh Messi in ah bangci, Messi va kidongin, Messi aw, tua a genna thu kim hiam a cih leh Messi in, ken sawl zenzen keng e. Messi pen a Ronaldo i a Pasian hong suak pian dan ahi maw. Amah zong a tungnun mah a kituh veve ve. Ahi zongin ah bangbang a piang zongin, hih leitungte khempeuh, leitung vai khempeuh, life mete, nuntakna pen a zo taktakte hi. Sihna zong i sih lian nai lo hangin ah Jesu in ah hong zawh khitsak ta hi. A zo toto, a zo toto ding. Jesu thawhna hangin ah gualzawhna om hi. I nuntakna a gualzote bangtakin a gen lai zen hiam cih leh vantung ki-ukna hi, vantunga angel mite, vantung mite sang, kumpi ukna neite sang, ulian a za neipite sangin ah, tuate sangin ah gualzo zaw lai. Me nawng lai sang bang gualzo zaw lai ve. Aina tu laitak. A nihna, upna. Jesu thawhna hangin ah i upna khatvei hong puahpha kik hi. Um taktak ngam ta hi ve. Amen. Um ding pen, um ziau in i cih pen, up ding pen, upna thu i gen nak leh up ding baih mahmah in, up ding haksa mahmah zel ahi ve. Mi khat tungah i up ding pen i deih bang hong pian leh, i lamet dan hong pian leh ki-um suak napi in, i lamet dan hong pian loh teh ki-um lo ahi ve. Topa Jesu hong sih khit zingsang, hong sih khit lo, hong thawh khit zingsang in ah, John a lian 20 a neu 11 pan 28na sungah sim leng, ama kianga pai Mary Magdalene mite, tua nu in ah a pai takteh Jesu tho khin cih mu ta hi ve, mit tawh mu ta. Nidangin zong Jesu tawh a kithuah lai-in Topa Jesu thugente, a nungzui lian ahi luang a thugente ngai kha ding, za kha ding. Tuate Topa Jesu mai-a a kigenkhol thute zong va za kha ding. Ahi hangin ah hih nu in ah Topa Jesu bangzah in ah um ngam taktak lo zel hiam cih leh, a um in ah a pai tawh kibang napi in, tho ta ding kibang napi in, tua sungah han sung Topa Jesu lupna a muh takteh dong zel ahi ve. Amaute in a luang lakhia khin hi, koi sungah paipih hiam hi den kei. Upna kam a pauna paukhia mahmah lo. Topa Jesu i a kam Pasian thugen a gensa ngai hi leh bang ci ding? Ka Topa tho khin hi. Zongzong lo ding a ve. Topa Jesu in a pua a ngak takteh, han pua pan a ngakte bang ci? Aw, ka Topa tho khin hi, teci pangpa a lak kha lai dei ve. Ahi zong Topa Jesu in a nung pan a hopih teh, ka Topa pen bang ci? Amau lakhia khin hi. Jesu kammal za, za napi in, nidanga Jesu a muh a gen lai in ah, za in ah ngai kha mah ta leh, a om loh takteh a upna dan in ah, a muan ngeina dan in ah pau nawn lo mawk ahi ve tua nu. Tua pen i Khristian nuntakna tampi tak a na om ahi ve ei zong. Um khinkhian napi in ka up mel lo hangin ah mete, ka up bangin ah pheksa in ah paukhia ning ei. I paukhiat ngam lo un tampi tak om hi. Eng, ka sungah um veve sam ing ei i cih ciang om hi. Um chingchiang, um khinkhian maw tawh, tua ciang bel om veve sam hi. Ahi zong Topa Jesu in ah hong kihilh cian khit takteh um sinsen ta hi ve nun, Mary in ah um sinsen. A theih takteh bang ci? A nungzuipihte kiangah va gen vilvel. A gen khit takteh teci in ah va pai, a gen khit takteh tua sungah kua om lo a? Thomas na om lo hi ve. Thomas zong a baih lo ka sak hi, Thomas. Siapa zong ama Thomas pawl in maw? Thomas min neite. Hih Thomas ten zong bangzah, Thomas in ah bangzah takin um hak hiam cih leh, a liamma mu ding, liamma mu ding. A khutma mu ding, tua khit teh bang ci? A khutma lawng ding bek hi lo, a vangah ka khut khum ding ci tektek. Um suk ziau lel le bang phamawh hiam hi, ama mu khit teh, a vangah ka khut khum ding, tuate man maw man lo san ding hi zen ahi ve. Ahi hang tuate pawl bang hia hi, santat science vai mahmah hi maw. Sin ngiatngiat ahi takteh, a puaklak takteh thei sitset i lian ahi ve. Meisa i dawt takteh bang, i neu lai sawt, oi, shock takteh bang ci, tel pah lian hi ve. Gen, gen kul nawn lo. Thomas tena, Thomas a up sinsenna tawh um pah ngam setset. Man maw man lo, a sit silsel khit takteh, aw man takpi ei ci-in ah a up sinsen ngamna. Upna pen koi ciang, koi ciang, tua teng in ah Topa Jesu hong muh takteh, hong tel takteh, a zak uh takteh, a upna hong khangto kik, hong khangto kik. Nungzuite in tua banga mu toto, mu toto in a upna uh hong kilampha kikkik ahi ve. Tua masiah a zakna uh tawh a hih theihna ciang gen uh hi. A tawpna le thu thumna bang, Jesu thawhkikna in lametna eite tung hong pia kik hi. Amen. Pasian minthang ta hen. Lametna hong pia kik hi. Na upna khat veivei, i upna khat veivei i tuksuah hun om ni, thanem hun om hi. Ahi zong Topa Jesu thokik khin ahih manin ah i nuntakna, i lametnate khat vei hong ding kik ding hi. Hong nuntak kik ding hi. John sung mah i sim takteh, John 21na i sim takteh bang thu om? Nungzui sagihte tung a thumveina Pasian kilahna, Topa Jesu kilahna a thumveina. Tua sungah bang om? Hihte lamet bei ta hi ve. Nungzui khempeuh lamet bei. Peter mah makai zel, a lametna uh Topa Jesu, hih pa pen a gen bangin ah bangci, gamta lo, hong piang lo ahih manin ah ngasa siah kik ni ci-a a kileh kik uh ta, lamet bei hi ta. Taisan a nungzui, amah Topa Jesu nungzui nawn lo, tun Peter nungzui teng om leuleu hi ve. 12 lakah a tamzaw ngah hi lai hi ei tua in Peter in. A lametna uh a beina. Hih in, ahi zongin ah, bangci, Peter le, Peter nungzuite le, hih nungzui sagihte le Jesu hong kimuh kik uh tak ciangin, Jesu a thawhkik lam, Jesu a nuntak kik lam thei uh ahih manin ah, a nuntakna uh khatvei lametna hong om kik mawk uh hi. Tua lametna a muh, Jesu thokik a theih tak ciangin ah, Peter bang hangsan mate, tui sungah lengsuk, oi ngasa ziau mei, ngasa i em ding, hih pah ziahziah hi mawk hi. Jesu hong pai kik, thokik ta hi. Thokik ta ahih manin ah, i lametna khempeuh kicing kik khin ta hi. Pasian minthang ta hen. Ka tawpna bang tawh thu khum nuam kiam cih leh, tu laitaka in i Covid tawh thu khum nuam, Covid le i minam vai tawh thu khum nuam ka hi. Covid kakuaisi pen kisut ding, hanciam tek ni cih tua maw in, pawlkhat in awlmawh tuak khang in, hanciam tek ding hi a, Pa Mung, Pa Mung in ah kakuaisi va kisun un. Kei safety mahmah in ka kisut loh. No kisun peuh lai cin kei ka kisut loh tawh kibang ci ei a man. In, ei zong i kidalna hi a, i lawmte zong i kidalna mah hi, i dalna mah hi. In, vantung gam tun nading liang, tan nading liang ai le bel sut loh ding hi in ah. In, a Covid zong tampi tak natna maw hi in, a mun dangah natna nam dang nih bang om mate, P1 ci ei zong bang hia, B117 ci a, tua bang zong om in, manlang zaw tham hi tuate. In, khangnote zong ei a awlmawh lo zaw deuh in, a lau lua cih bel hi sam lo ei tuate kong gen, awlmawh lo zaw deuh in, tua tuna hong pawlthakte bang khangnote a si, a sihna pen a rate tamzaw hi maw, 8.7 hiam aw, 8.8 hiam aw, tuma hong om masa pen a si pen 1 point in, ang Covid kakuaisi va sun lehang tampi tak hong dal zo, a 100% ahi kei zong tampi tak hong dal zo ahih manin ah i kidal veve ding. Hi in, Kawlgamah bang thu om hiam cih leh, i Covid hi nawn loin, tuna i buaina, Kawlgam buaina hangin ah i Zomi, i gam mite lametna nakpi takin ah bei mahmah hi. Kei bang, no bang na ci ding uh hiam? Ka kah a ka khitui ka nul hun tam mahmah hi. A dang a kap pahpah sam keng ka ci. Ahi Facebook panin ah en leng, a thahlupna uh, a ngong bawlna mete. Ngaihsun taktak lehang kah loh khitui luan nading om lo mawk hi. Lamet bei mahmah. Hin tua sung mun panin ah kuate lamet bei deuh lai hiam cih leh ei mite lamet bei deuh lai ve. Democracy ngah lian in ah hi lehang, federal tawh pai lian in ah hi lehang, tualgal a pian ding lau in tua pan a tualgal i nehsawh zawh loh ding, tualgal kisim ding pen tha mah i neih kul e ve mi tawh. Hauhna zong i neih kul, sum zong i neih kul, thauvui thautang zong i neih kul. Lametna bei veve mawk hi. I lawmte zo ding maw, zo lo ding, tualgal om le kumpite hi nai lo. Lamet i bei mahmah laitak hi. Mipil ulian makai ding zong tampi tak om nawn lo i kisak un, Zomite lamet i bei mahmah hun hi mawk e tu laitak. Min Aung Hlaing zo le la hoih tuan lo kha ding. Mete, zo kei le la ei mite na hoih taktak ding hiam cih i Zomite i lamet bei mahmah hun hi laitak hi. Tua hun munah Pasian mah in ah ei mite a dingin ah khatvei hong suah kik, lametna hong suah kik kei leh a baih nawn lo hi. I minam kim sungah Pasian in lametna thak hong guan ngiat ta hen. Bang hangin ah hih zahtakin ah Zomite lamet bei hiam? I gen thute mete, miten za nawn lo, i septe miten bangci mang nawn lo hi mawk ahi ve. Ulian makai zong om nawn lo. I khangnote tavai hi ta. Ulian khangno khangthakte na bangci makai ding hi le zong a nung pan i delh ziahziah zo na, delh ziahziah zo lo. Kilemna le ki bangci kithutuahna zong tampi tak om nawn lo hi cih tua. Hi in ah, ahi zongin ah, hih bangin ah lamet bei hun leitungah pen a na om thei tawntung hi. Pasian thu sungah zong i lamet bei hun leitung tangthu sungah om hi. Pasian in leitungah nasem bang lo in ah a na om hun tampi sawtveipi tak om a, tua hun pen bang hun sung teng hiam cih leh, Mikang pau a Renaissance, ei pau a bang ci ding hiam? Hih pilna hong khan hun, Dark Ages mete, khuamial hun, mi tua khit 1500 khit, tua khit panin ah hong pai. Leitung pilna hong khang, science hong khang, tua hun tak ciang, tua hun sung teng in ah leitungah Pasian hong mang in ah, Khristiante hi zongin ah, ei Pasian thu-umte pen bangci i lungmang mahmah hi. Pasian in na sem lo, mite na zong, bangci a, mite in zong Pasian um mel nawn lo, bang science tung kinga, leitung khuak pilna tung kinga. Pasian si ta hi. Pasian in ah na sem nawn lo hi. Pasian pen nil khekhia hi hang. I Pasian pen ei mihingte ngiat in thatlum hi hang. I pilna tawh thatlum hi hang. I pumpi, i khut, i ngaihsunnate sisan bang hi. Tuate pen bang tawh sawpsiang ding hi hang? Tui tawh sawpsiang ding hi hang. A tui tawh i sawpsiang nading om lo hi leh, ei ngiat in a Pasian bangin ah kibawl kik in i liang ahi ve. Sawpsiangsak kik ding. Tua dong a leitung khuak pilna hong khau, Pasian in zong na sem ziahziah nawn lo. Na lamdang zong, Pasian nasepna zong kimu ziahziah nawn lo. Tua hun laitakin ah honpi khat in ah bangci, lametna bei, Khristian zong a bei ding maw, Pasian upna a bei ding maw? Ahi zongin ah leitungah Pasian si ta hi. Tua lian le Zomite i nuntakna tu laitak kibang ka sa mawk hi. Ahi zongin ah bang lametna om kiukiau hiam cih leh, tua hun laitakin ah, Pasian pen si mah hi, Pasian si hi. Pasian in ah i nuntakna na sem lo in ah si mah hi. Ahi zongin ah tua Pasian pen thokik khin ta hi. nasem dingin a thokik khin ta hi. I Pasian in i haksatna khempeuh panin hong don kik ding, i guallelhna panin a hong don kik ding, i vangliatna khempeuh hong pai kiksak dingin a tuni-in a thokik khin ta hi. Zomite khatvei Pasian in a hong lamto kik ding hi. Tua Pasian i tungah i lametna om kik naknak leh khatvei bangzah ta in tu laitakin a haksatna tuak hi mah, sinkham hi mah ta se leng, tua lametna tuni-in a thakin a Zomite in a phawk kik ding hi hang. Guallel kha mah ning, ka Pasian thokik khin hi. Gualzo kik ding hi. Jesu tuni-in a thokik khin hi. Thanem kha mah ning, Jesu thokik khin hi. Ka lametna ni tang kik ta hi. Amen. I lametna tang kik ta hi cih tua i na phawk gige ding. I na Pasian in a i gen a khempeuh tungah a hoih a pha khempeuh thupha hong piaksak ta hen. I na lamakaite hong pai un la, tawpna la. Tawpna la sa khawm ni. Denai sakte mah hi maw, lau kei uh.